Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Semalam sampai mana ya? Minggu semalam. Fikih membaca di antara dua sujud, duduknya itu duduk di antara dua sujud. Rabbi firli warhamni, duduk di antara dua sujud itu Rabbi firli warhamni warzuqni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini wa'afu anni. Itu yang dibaca. Maka kemudian sujud pula seperti sujud yang pertama, Mbah membaca doa itu, lalu sujud yang kedua. Setelah itu maka bangkit duduk istirahat pada tiap-tiap rakaat yang tiada. Jadi Mbah sudah dua kali sujud, itu jangan langsung berbuat naik ke rakaat berikutnya. Itu disunahkan duduk istirahat. Adalah semalam sudah contohkan. Jadi Mbah sujud itu duduk istirahat dulu, hanya langsung naik. Kalau misalnya pian langsung naik, sah aja sembahyang. Tapi kada tiga sunnah. Itu aja. Kada tiga sunnah. Kemudian takbir kita naik daripada perpindahan rakaat tadi. Ini sudah sujud kedua, duduk istirahat. Kemudian takbirnya itu jari Imam Ghazali disuruh sampai sempurna pian berdiri ataupun pertengahan pian berdiri. Itu dua pilihan. Berdiri atas kata Imam Al-Ghazali atau hingga berdiri betul. Jadi yang mutamat pada ahli fikih itu berbuat olehmu pada rakaat yang kedua itu seperti yang pada rakaat yang pertama itu. Demikianlah pada rakaat yang ketiga, pada sembahyang maghrib dan rakaat yang ketiga, dan yang keempat pada sembahyang zuhur dan asar. Dan sunnah engkau isyaratkan telunjukmu itu pada ketika mengucap illallah. Ini yang tasyahud awal ataupun tasyahud akhir. Jadi bila duduk hendak tasyahud itu, ini nah Mbah bangun sujud. Mbah bangun sujud kedua. Bangun sujud kedua, kalau tangan ini nih langsung ke ini sebelah kanan langsung ke ini. Tapi Mbah sujud kedua, bila sujud pertama jangan nang ini, jadi bila sujud pertama naik ini duduk antara dua sujud, tangan nang ini, tapi jangan lebih ke ini, jangan nang ini, jadi pas di sini ujung. Tangan juga jangan nang ini aja. Bila Mbah sujud kedua, naik dari sujud kedua, tangan pian sebelah kanan langsung ke ini. Bila kita tunjuk ini sampai ujungnya sampai. Bila kita tunjuk nih. Kalau tangan sebelah kiri pasti ke sini juga. Jadi sembahyang jangan nang ini, tangan duduknya itu jangan nang ini ataupun nang ini. Kemudian kada boleh nang ini juga. Kalau ada beganggam, tapi misalnya gak isi tangan beganggam berdahulu kada apa-apa. Kada kalau lagi budak beganggam adanya kada apa-apa itu. Jangan kena melihat di sebelah kawan beganggam, seorang di sebelah lalu ngacak tangan kawannya sembahyang diurak wal tangan, jangan.
Ini misalnya kan sekolah gitu kan. Arahnya ke sini. Jangan berlebih, jangan ke kini, jangan ke kini, jangan ke kini. Sebelah kanan langsung ke ini. Ini, sini. Ngajarin kini. Ini antak kanan kini. Karena sunnah ketika pas syahadat, asyhadu alla ilaha illallah. Illallahnya itu hanya naik ini. Illallahnya hanya naik. Kalau bubuan pian ada nang ngumpatin nang kene lah. Kadeda. Kalau ada nang ngumpatin kene. Hah? Ulun kalau ni jeung malah kada boleh kalau ada dalilnya bubuannya. Ya, tapi ulun kada menggawe gitu nah. Kada menggawe gitu. Mungkin si bubuan sidin ada dalilnya. Jadi kada kawa jadi yang penting gawian kita gitu angkat illallah. Nah, kemudian tangan kiri di atas pahamu yang kiri, padahal ia terhampar di atasnya. Jadi tangan kirinya ini jangan begini. Kalau dua begini sama, jangan tangannya hamparkan ke sini. Nah ini gini. Dihamparkan di atas paha yang kiri. Berarti tangan kiri sebelah kiri, tangan kanan sebelah kanan. Jangan disilang. Anak melelayan sembahyang misalnya disilang. Kalau anak melelayan misalnya. Nah jadi nanti itu sunnahnya naik sujud kedua, tangan tuh langsung begini. Kalau sujud pertama tadi tatip begini, dua sujud, kemudian sujud kedua naik langsung gini. Nang sunnah illallah itu di sini. Kemudian kena disunnah lagi nang asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ini naik, ini naik ke samping syarahnya. Gitu. Jadi nang ini naik. Jangan juga pian menaikkan jari ini begini. Jangan. Sesantang santai aja, sadang-sadang aja mana naik sudah. Jangan aja. Ceker. Nama nuakan mana ya? Kemudian jersidin di sini sekurang-kurang daripada tahiyat, bacaan tahiyat itu at-tahiyyatu lillah. Salamun alaik ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ini tahiyat yang paling sedikit benar. Nang umum kita baca apa aja. Di sini yang sampai salamun alaina wa ala ibadillahi sholihin asyhadu an la ilaha illallah. Kalau di sini pakai wa lah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Di kitab ini kada pakai sayyidina kami selawat Allahumma sholli ala Muhammad. Nah jadi di sini kada pakai sayyidina. Jadi makanya bila ada pian kawan nang kada pakai sayyidina jangan dikelahi. Kawan nang pakai sayyidina jangan dikelahi. Dalilnya ada aja masing-masing tergantung niat kita masing-masing. Kalau orang nang pakai sayyidina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad itu berarti sidin menjunjung adab, menjunjung akhlak, kada hendak bersisi mengiau nabi itu. Menambahi kan di dalam sembahyang kada boleh menambahin gitu. Allahumma sholli ala Muhammad di sini. Kalau misalnya bebuan pian pakai sayyidina lah. Pakai sayyidina. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi bila orang pakai sayyidina itu mengutamakan adab, dalilnya badab. Karena kita lawan kuitan pun kadang mungkin mengiau bersisi. Misal kuitan kita umat bisa kada mungkin pasti abah, ayah, abi, biasanya kita buya menyambat kuitan. Itu lawan kuitan ya Pak, bila Nabi, bapak kita mengiau Nabi Muhammad aja, walaupun di dalam sembahyang. Itu dalilannya pulang innama bu'istu diutammima makarimah akhlaq. Jar Nabi ulun aku ini diutus ke dunia ini kada ada yang lain kecuali gasan menyempurnakan akhlak adab. Nah adab di situ tuh kada sekedar adab nang di kelihatan di luar, adab nang di dalam jar Nabi gitu maksudnya. Kalau disangka adab luar aja, adab dalam pun digawi. Nah tahiyatnya di sini
nang paling banyak digawe jer sidin gini at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Ra-nya itu berbaris, jangan wa barakatuh, jangan wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Adalah sampai situ. Sampai majid pula banyak jenak. Ini banyak lagi tambahannya di bawahnya. Sampai doa Allahumma inni a'udzubika minal adzabil qabri wa adzabil nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa minal masiihid fitnatid dajjal. Allahumma inni a'udzubika minal ma'athim wal magharib. Allahumma inni zalamtu nafsi. Panjang kok sampai ke bawah. Maghfirat ma'alika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ke situ sampai di situ. Nah, nang rukunnya apa? Rukunnya sampai selawat aja. Jadi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Bila pian salam di situ sah sembahyang pian. Assalamualaikum warahmatullahi. Itu sah sudah sembahyang pian. Jadi rukunnya yang dibaca itu tahiyat, syahadat, lawan sholawat itu sudah cakup berataan. Nang sampai majidnya itu sunnah. Innaka Hamidum Majid itu nanti sunnah. Jadi nang wajib pian baca itu asyhadu an la ilaha nang mulai at-tahiyat syahadat lawan salawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Bila pian hendak salam itu sudah cukup. Kada apa-apa lagi rukunnya sampai sudah. Kemudian di sini salam. Setelah itu maka ucap olehmu assalamualaikum warahmatullahi. Adalah nang pian mendengar assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adalah sembahyang. Adalah sembahyang mayit. Ulun ada juga nang terdengar sembahyang fardu yang pakai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bukan kawanan kita sebelah gitu. Muhammadiyah gitu wabarakatuh wabarakatuh. Kalau kita assalamualaikum warahmatullahi. Salam pertama sama apa rukun? Rukun lah. Salam pertama rukun, salam kedua sunnah. Bila pian sudah sempurna salam pertama, takantut pian sah sembahyang pian. Kalau saya diulang lagi dari awal. Assalamualaikum warahmatullahi. Ini sempurna kan? Assalamualaikum warahmatullahi. Tak pian, takantut pian. Sah sembahyang pian. Salam kedua kan biar salam aja. Salam kedua itu ada apa-apa. Tapi sudah batas akhir pian itu wajibnya di salam pertama. Jadi misalnya takantut pian sudah sempurna salam pertama itu jangan pian ulang sembahyang. Kalau pian ulang sembahyang karena takantut di misalnya. Nah, jadi sudah tahu rukunnya nang terakhir itu sembahyang salam itu kada dua kali. Jadi rukunnya satu kali salam aja arah ke kanan. Salam yang kedua itu hukumnya sunnah. Bila pian tertinggal salam kedua karena takantut atau apapun ataupun pian salam sekali aja, salam keduanya kada pian gawe itu kada apa-apa. Sah sembahyang pian. Jadi salamnya ini jersidin dua kali serta engkau palingkan ragamu pada salam yang pertama itu ke kanan dan yang kedua itu ke kiri sekira-kira dilihat oleh orang yang sisimu akan kedua pipimu daripada duanya. Jadi salamnya itu yang sempurna gitu jualan ini pian kau melihat bahu. Jangan berlebihan. Jangan. Cukup nanti aja kau melihat pian bahu pian di sini itu ya itu sudah salam pian sempurna. Atau mudah koler bana belingo kepala tuh assalamualaikum. Jangan gitu aja menarik kepala aja jangan.
kepala masih kawal sempurna belelek bujur-bujur sempurnakan. Kalau misalnya kada kawal itu lain masalah. Ini bilanya masih kawal sempurnanya. Jadi assalamualaikum. Kalau lu memakai yang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Ada juga memakai assalamualaikum warahmatullahi. Ada juga gitu. Ada juga memakai. Tapi kalau lu nang dilajari itu assalamualaikumnya di depan, warahmatullahi sini menutup ke sini. Nah gitu lun. Jadi lun tetap memakai gitu karena perguruan bahari belajar yang gitu. Di sini ditambah dan sunnah engkau niatkan keluar daripada sembahyang dan hendaklah engkau pesertakan niat ini pada ketika mengatakan assalamualaikum. Jadi ini sunnah hukumnya pian berniat ketika assalamualaikum warahmatullahi bahwa pian sudah selesai sembahyang keluar pada sembahyang sunnah. Jadi bila pian kada niatnya itu pun kada apa-apa. Jadi disunahkan di sini berniat. Artinya mbak assalamualaikum aku ulun sudah selesai sembahyang. Ulun keluar dari sembahyang aja maksudnya. Kalaupun kada pian niatakan kada apa-apa juga. Tapi kalau pian hendak dapat pahala sunnah, pian niatakan itu. Dan sunnah pula engkau niatkan memberi salam atas orang yang di kananmu dan yang di kirimu dan yang di hadapanmu dan yang di belakangmu daripada malaikat, jin dan manusia. Berniat kisahnya nih, salam ini gasan jin, manusia, nang di muka, di depan, nang di muka, di belakang, di depan, di muka samalah, di depan, di belakang, di hingga kanan, hingga kiri. Jadi siapa yang ada itu misalnya jin kah ataupun manusia kah, sunnah itu kesannya bersalam. Malaikat dan manusia yang muslimin inilah kelakuan sembahyang orang yang seorang dan laki akan dan lagi akan datang kelakuan imam dan makmum dan insyaallah taala dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah taala. Jadi ini kena maksudnya Sidin ini tentang sembahyang orang nang sorangan. Kena ada pulang perkara bab nang jadi imam nang kiapa, nang jadi makmum nang kiapa. Ini perkara kita sembahyang sorangan nang faridan. Apa ada nang ditakunakan? Sampai sini. Apa teh? Siap penolak. Itu kan udah masuk kan? Kadang masuk kita. Berarti ini paham juga datang lah. Ulun takuni lah. Ulun takun aja Pak. Kalau pian kadang betakun, ulun betakun. Kita. Rukun wudu berapa? Rukun wudu berapa? Ulun nomor betakun. Ada nawan yang jawab lah, rukun wudu berapa? Itu sudah tuh, lawas tuh belajar tuh. Ayo. Pon 5 parak bujur. Parak bujur. Berapa? 6 alhamdulillah bujur. Jadi 6 rukun wudu tuh 6. Nyenang kadang gitu kan, karena kedingat pulang kalau itu 6 rukun wudu itu. Nang tertinggal tuh apa? Telinga, tapi tertinggal membasuh, bukan ditinggal telinganya. Tertinggal membasuh. Jadi bila pian kada membasuh telinga itu kada wajib telinga dibasuh. Rukunnya apa semalam? Nama niat, membasuh muha, membasuh tangan, membasuh sebagian kepala, lain membasuh sebagian rambut, lain membasuh sebagian kepala, kemudian membasuh kaki. Yang terakhir tertib itu kada boleh menyompalang biar umbah niat langsung basuh batis misalnya baru di muha itu kada boleh. Jadi harus tertib. Bila niat langsung ke muha, jangan hendak berniat di batis itu jangan. Lain kayak mandi wajib.
Mandi wajib berapa rukunnya? Ya udah nang bulik takon ya ulian. Ya berapa mandi wajib rukunnya? Pon. Nah 3 bujur. Namun jawab apa ada lagi? Nah 2 ada 2. Bila nang 2 apa? Nang 2 apa tuh ya? Niat lawan. Niat lawan menyampaikan banyu ke seluruh tubuh dan lubang-lubang yang ada pada awak kita. Kena ngalih awak kurang itu 2 nih itu bila niat bila orang tambah 3 rukun tadi itu menghilangkan najis kalau ada di badan kita itu nambah tambah rukun 3. Kalau yang paling umum itu rukunnya 2, niat lawan menyampaikan banyu atau air ke seluruh batang tubuh kita dan lubang-lubang yang perlu kita bersihi. Itu tuh diulang-ulang aja tuh karena sembahyang tuh diulangi juga jatuhnya bisa kadang diingatkan pulang tuh kepala tuh jam 21.46. Nah ini langsung pulang masuk kita ke maksiatul qalbi, penyakit hati. Yang pertama dahulu apa? Takabbur. Yang kedua riya. Yang ketiga apa? Wah, ujub. Yang keempat hasad. Jadi penyakit hati itu takabur. Takabur itu tahu yang sombong. Kemudian yang kedua riya, hendak minta lihat manusia. Kemudian yang ketiga ujub. Ujub itu tuh bangga dengan dirinya. Bangga lawan alimnya, bangga lawan bungasnya, bangga lawan sugihnya, bangga lawan hartanya, bangga lawan bininya, bangga lawan anaknya, bangga segalanya. Itu ujub. Kemudian pangkalnya ujub bila dia sudah ujub kena masuk maka takabur. Ini bila sudah ujub kena masuk takabur. Hasad nih iri dengki. Bila melihat orang dapat nikmat sakit hati, bila melihat orang dapat musibah, alhamdulillah. Itu ujub. Panannya pokoknya ternyata benar sudah gitu. Bila melihat orang dapat nikmat, inya sakit hati. Bila melihat orang dapat musibah, inya bersyukur. Nah, itu hasad ngarannya iri dengki. Nah, nang malam ini masuk ke apa ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzi ijtanibu katsiran minadh dhanni inna ba'dadh dhanni ismun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtum. Apa itu? Ini masuk masalah su'udzon, buruk sangka. Ini yang penting mana? Su'udzon, buruk sangka. Dalilnya tadi, hai orang yang beriman. Ini dalilnya di dalam Al-Quran, surah Al-Hujurat ayat 12. Hai orang-orang yang beriman, ijtanibu katsiran minadh dhanni, jauhi ngaranna bersangka-sangka. Inna ba'da dhanni ismun, karena sesungguhnya di sebagian sangkaan itu ada terdapat dosa. Wala tajassasu, jangan bebuhan kita jar Allah. Ketujuh menguyak aib orang. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, jangan kita ketujuh menggibah-gibahi orang. Ayuhibbu ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtum. Jar Allah, bebuhan kita nih, bebuhan pian tuh ketujuh kah? Bahwasanya memakan daging kawan, daging orang yang sudah meninggal itu dimakan. Jadi kita ini ditangati anggaran su'udzon. Su'udzon ini apa? Buruk sangka. Buruk sangka ini dua kan.
buruk sangka lawan makhluk Allah, buruk sangka lawan Allah. Ini dua. Ini maksiat hati, penyakit hati juga salah satunya. Nang wajib juga kita hilangkan, usaha harus hilangkan ngarannya buruk sangka. Ulun kerso terlalu menjelaskan buruk sangka itu kan paham aja sudah. Karena bila buruk sangka ini jatuhnya kena ke gibah, jatuhnya kena ke ketujuh menguyak aib orang, jatuhnya ke situ. Jadi bila di hati itu sudah banyak baisi ngarannya buruk sangka lawan manusia, ini lawan manusia aja dulu, jatuhnya kena gugurnya, muncullah di lisannya itu menyambati orang, membuka aib-aib orang, itu jatuh kena ini. Karena sudah dari dalam ada ngarannya suudzon, nang sakit di dalam hatinya itu, nang sangkaannya itu kada nang baik, jahat terus sangkaan. Ini lawan makhluk. Kemudian lawan Allah ngejapa sangkaannya. Bila inya ditimpa ujian, inya menyangka Allah itu kada sayang lawan kita. Engkau ini diuji Tuhan terus, begawi kada, dapat gawian kada, garing terus, sakit kepala kada sing ngampihan. Apa kisahnya nekin Allah untuk lawan ulun? Ini suudzon lawan Allah karena menggerutu, suudzon, sangka jahat. Modelnya kayak kita tuh diuji itu Allah tuh menyakiti kita. Padahal bebuan kita kada tahu apa nang dikehendaki Tuhan di balik ujian dah. Kalau bebuan ulama tasawuf memandang itu julun padahkan. Bebuan ulama tasawuf kada pernah memandang ujian itu sebagai ujian. Bilanya ulama tasawuf memandang ujian itu sebagai salah satu nikmat Allah. Kenapa? Inya bebuan sidin itu kada lagi memandang nang dibari, tapi memandang nang membari. Nah kayak itu julun selalu lanukan kekanakan, bebuan kekanakan nih ketikanya masih cinta-cintanya lawan bebuan bebinian nih, nang bewayaan, betiktokan atau instagraman gitu kalau nang bepisian, video call, nang sleep call misalnya tengah malam sampai subuh begeguringan di HP nih. Itu tuh cinta pian, walaupun pian kada guring sama laman tuh asa sigar aja. Inya kada memandang lagi uyuhnya, kada memandang lagi sakitnya, tapi memandang orang nang dicintainya gitu tuh nah. Jadinya kada peduli lagi. Makanya junun lah pacaran orang bahari itu pacaran lah biasanya bianu nih hadapan wah ini kekanakan wah ini banyak pacaran dalam kamar aja lagi. Jarang nyenang bertamuan tuh dalam kamar pacarannya. Hubungan kita orang tuanya kada tahu kada. Bapak tak dalam kamar sekalinya pacaran di kamar lewat apa? Lewat HP. Pacaran bahari kita harus ketemuan lah. Mau nang kayak bahari itulah dikibit bebinian tuh pacar kita nih kisahnya sampai bebalar batis. Akainya man kada akai sakit kada. Jadi rupanya sakit tadi itu kada peduli lagi, yang penting si nang lalakian ini melihati siapa nang tuang kibit. Nah bebuan ulama tasawuf tuh gitu, ketika Allah memberi ujian lawan kita, orang-orang ulama sufi ini kadang melihat lagi ujiannya itu, tapi melihati siapa nang memberi. Jadi lalu kada sakit lagi rasanya. Nah kayak itu sebenarnya ngalih bang menggawe itu ngalih. Nah jadi sangka jahat nang ini, bila kita masih ada berisi sedikit aja di dalam hati ini sangka jahat, kada bakal masuk surga juga. Karena kunci kita hendak masuk surga tuh hilang sudah nang suudzon dalam hati. Buruk sangka tadi, baik buruk sangka lawan manusia ataupun buruk sangka lawan ampunnya. Jangan hendak berburuk sangka lawan Allah. Nyenang kini ana inda zonni abdi, ujar Allah, aku ini tergantung sangkaan hambaku sorangan. Bila hambaku menyangka aku baik, aku baik. Bila hambaku menyangka nang kada baik, ulah terus ujian lawan orangnya. Jadi sangka baik aja terus digaringkan Allah. Ini berarti Allah ini ada hendak baik lawan ulun. Sudah selesai. Ujian yang lain-lain misalnya, pokoknya sangkanya tuh Allah kan kebaik ya terus. Biar banyak negara tahu misalnya kayak ini aja sudah. Ini orang nang berumah tangga sampai 10 tahun kemudian bercerai, ampihan, stres. Sekalinya umbah sudah 2-3 tahun kawin pulang, baisi bini lebih daripada yang diberi Allah nang ada tadi tuh. Tadi ketika nang ampihan tuh ini kepala nih mumet lalu baan wujulan Allah.
ya Allah ini kayak apa pian yang beri musibah nggak sanggup ulun hadapi, padahal di kemudian hari karena diberi Allah rezeki jodoh yang lebih bagus lagi daripada yang ada pulang, tapi kita kada tahu tadi perasa kita sakit terus, perasa kita kada nyaman terus ya itu. Jadi bilangnya Imam Ghazali ini ada memadahkan kalam Imam Ghazali nang paling nyaman benar sidin cara menekan nangarannya suudzon, takabur, babuan hasad. Nah, nang paling nyata nih buruk sangka benar. Buruk sangka nih nazina. Mang paling nyaman tuh menekannya, memikirkannya nang gini nazina. Ketika kita bertamu lawan orang nang anum pada kita, dalam hati kita tuh bepandir nang gini, oh inya anum berarti inya lebih mulia daripada aku. Alasannya kenapa? Karena inya masih hanya hidup, dosanya sedikit daripada aku. Ini mulia sudah, orang seorang nang tahina nah gitu. Bila bertemu orang nang lebih tuha pada kita, mulia nang orang tuha tadi daripada kita, kenapa? Inya lebih lawas menuntut ilmu, inya lebih lawas beribadah daripada ulun. Mulia pula nang si tuha, nang si anu mulia, nang si tuha mulia. Kemudian bila pian bertamu nang orang nang pina bungol, maksudnya pina jahil, perasa pian nih pina jahil nih orangnya, pina kada tahu di ilmu. Dalam hati ulun kada manu orang kada. Ini misal pribadi pian masing-masing nih. Tatamu manusia nang pian dalam hati ini langsung bergerunum, pina kada pintar orang nih, gitu loh misalnya. Nah itu langsung pandiri hati pian bahwa ini kada masukin ini. Dua tadi sudah dapatlah. Kemudian bila pian tetamu orang nang jahil, maksudnya orang nang kurang pintar, nang perasa pian ulpian nang rasa pintar itu pada sidin gitu lah. Itu langsung pian hantam makan di hati bahwasanya untung mulia inya yang jahil daripada aku nang alim. Kenapa? Inya jahil beulah maksiat tapi inya kada tahu bahwa itu dosa. Tapi seorang nang alim beulah maksiat tahu itu bahwa itu dosa tapi beulah maksiat. Seorang beulah nang hina kada orang nang jahil nang hina. Bertamu lawan orang nang alim mulia pulang si alim tadi, kenapa? Inya orang alim pastinya lebih paham lagi apa mengelola hidup lawan kealimannya itu, mengelola ibadah lawan kealimannya itu, mulia pulang orang alim. Bertamu orang nang maksiat, katuju maksiat, andak pulang dalam hati nih, pian melihat kawan nih, wow raja maksiat gawian, ada nang baik-baiknya. Kalau lah pulang dalam hati pian nang melihat nih, siapa tahu Allah nang tukang hendak ketika orang itu maksiat, taubat sidin putih daripada kita nang kada bertobat. Walaupun kita di bidang nang baik-baik terus kalah orang nang di bidang baik nih daripada orang nang hanyar hidup tadi nang maksiat seumur hidup kemudian tobat, bisa jadi sidin nang masuk surga, kita nang masuk neraka. Ini nang melihat orang nang maksiat, kemudian melihati orang nang non muslim nang apa kelakuan hati ya ulang bertambah ulang di hati. Inya non muslim pada saat wayah ini pian lihat, siapa tahu 2-3 hari kemudiannya masuk Islam putih pada bayi. Kalah kita nang sudah di Islam 20 tahun ini lawan dosa. Jadi setiap pian melihat siapa aja mulia orang lain daripada kita, mulia orang lain daripada kita. 6 perkara nang ini nang pian bila pian latih terus itu lalu kada nang pian menghinakan orang lain. Ketika pian kada menghinakan orang lain, suudzon tu banunya beturun. Karena orang mulia terus, kada seorang nang mulia. Jadi tadi apa? Bertamu orang anum, inya anum sedikit dosa, seorang tuha sudah 40 tahun ya, pada dosa banyak benar. Mulia si anum. Bila bertamu nang tuha, inya mulia, kenapa? Inya lebih banyak beribadah daripada seorang hanya hidup. Pikirannya tuh gitu, jangan dibalik pikirannya lah, jangan dibalik. Untuk kita pribadi dengan gitu. Tapi kepentingannya kalau masalah suudzon ini menghilangkannya nang apa? Latihannya nang gitu, tapi yang ianya kena siapa-siapa nang dikehendaki Allah hilang husnuzon dari hati, insya Allah dihendaki Allah hilang. Itu memang kena kepentingannya Allah. Jangan menghendaki itu siapa-siapa hambanya yang dikehendaki sidin. Tapi tetap kita berusaha
Nah karena Allah nang ampun tangan, nang ampun hak menghilangkan penyakit dalam hati, jadi kuncinya apa? Ya apa kuncinya? Paham? Nyaman benar tuh? Ampun kuasa tuh Allah nang tukang ulah hilang penyakit-penyakit ini, berarti mintanya lawan Allah. Umbah berusaha sudah minta lawan Allah, ya Allah mudahan hilang penyakit hati ulun, penyakit-penyakit nang kada karuannya. Karena bila berusaha berdoa pulang kayak itu terus. Karena satu saat diandaki, makanya julun pian berusaha aja nang tukang ulah hilangnya tikin Allah, pian berusaha belajar aja nang tukang ulah paham untuk Allah, itu segalanya sana gitu. Pian wajibnya belajar aja nang mau ulah paham kena Allah, pian wajibnya berusaha aja masalah menghilangkan hati tadi, belajar caranya nang apa cara menekan penyakit hati tadi, nang menghilangkan totalnya kena Allah. Jadi berpintanya lawan Allah tetap gitu. Nah itu dikatakan 6 perkara tadi, cara menggugurkan suudzon itu yang paling penting. Karena suudzon ini karena perkaranya banyak, bukannya ke lain-lain, menyambati orang iya di situ jadinya, membuka-buka aib kawan iya di situ jadinya, itu berataan tuh. Maka pian tahulah bila nyapian ketujuh membuka aib kawan nih, kayak balah. Ulun anda menggambarkan dosanya karena kalau menangis bertahan kada rami pulang bertangisan haur nang sedih-sedih harus ya pokoknya berusaha aja amun dosanya tuh pian sudah tuh nyata benar, sudah ngarannya aja dosa besar. Jadi bila dosa besar tuh caranya taubat tuh, kalau sudah taubat tuh apa kada mau ulang lagi. Jadi nang biasa kita nih mahir ketujuh menyambati kawan, mahir ketujuh membuka aib kawan, nang kawan nih berhimmat menutupi aibnya, tapi kita ketujuh membuka-buka kesana kemari. Nah bahasa sadar diri kita masing-masing, bagus aib kawan tuh ditutupi, bagus. Misal pian dua laki bini nih begini, ini kawan aja bagus ditutupi. Dua laki bini itu wajib bini menutupi aib laki, wajib laki menutupi aib bini. Jangan hanya digembor-gemborkan kesana kemari. Laki ini nang apakah kada baiknya di dalam rumah ketika orang batakun baik. Bini ini nang apakah kada bagusnya dalam rumah ketika orang batakun nang apa? Bini pian alhamdulillah bagus saja panggil di rumah. Masih ya, walaupun sebenarnya uyuh pian memadahi sebenarnya itu ngarannya menutupi aib keluarga. Kenapa? Bila pian membuka aib bini sama aja membuka luka kita sorangan, karena bini tanggung jawab kita. Nah gitu. Jadi tetap ditutupi harus. Sampai-sampai perguruan bahar itu begini di sini. Ini ada gerombolan bebinian, bepandiran, kemudian ada bini seorang nih datang misalnya, situ berkumpulan, betakun nang dihigan. Anu mamanya anu aja. Laki pian tuh bisa juga sembahyang. Jadi nang si bini nih apa? Inya berdusta kah kada? Kemudian disambatin gitu langsung alhamdulillah laki ulun sembahyang harus. Padahal kada sembahyang laki. Berdusta. Niatan bininya apa? Gasan melindungi aib laki. Kada berdosa yang bini. Kada dikategorikan berdusta, tapi nya berniat gasan melindungi aib laki. Nah gitu orang dulu kayak bini buka keluar pada daerah keluarga, kakawan, ke tetangga. Jadi selama aib ini tetangga itu menyimpan aibnya, jangan pian hendak ketujuh bongkar ke sana kemari. Nang asalnya tahu sekong pian bongkar lagi tahu orang 15, dosanya itu kena pian nang lain misalnya orangnya nang pribadi memang ketujuh gembor ke sana kemari bangga dengan kemaksiatannya, itu lain masalah. Kada pian nang tukang bongkar aib itu kada orangnya seorang nang memang ketujuh, itu kada salah. Tapi bila pian orangnya itu menyimpan dengan aibnya tapi pian ketujuh membuka sana kemari, itu kena nang kita nang dapat dosa. Pian itu aib disanuakan ke sana kemari oleh kakawanan pasti pian kada ketujuh gitu. Aib nang kita simpan nih. Jadi julun doa kita rajin, Allahumma stur uyubana, ya Allah simpan aib-aib yang ada di awak ulun nih, tapi ketujuh membuka aib orang lain ya jangan. Jadi usahalah ya, ulun usaha, pian usaha
penyakit takabur, penyakit minta lihat manusia, penyakit hasad iri dengki tadi, penyakit ujub tadi bangga lawan diri. Amun ulun ini ujiannya bangga dengan ilmu ulun misalnya, itu ujiannya. Kemudian bebuhan pian bangga dengan apa? Nang pian lebih daripada yang lain, itu hati-hati ya gitu. Kemudian hasad iri dengki itu, hasad iri dengki ini penyakit Musa, penyakit awalnya pian muar lawan orang lain. Ketika pian sudah muat lawan orang lain, kena datang hasad iri dengki. Kemudian suuzon tadi, suuzon itu tuh mengelola suuzon itu. Suuzon ada dua jalan, suuzon buruk sangka lawan hamba sesama makhluk, buruk sangka lawan Allah. Jadi bila Allah mandek ujian, jangan pian buruk sangka lawan Allah, baik aja sangka. Karena di balik ujian itu kena pasti ada yang bagus. Kita nang kada tahu, kita nih paragah tahu, kisah tahu, padahal kada tahu. Mbahnya kena ihlah bujurlah gitu. Nah lawan manusia ini nang bahaya benar pian. Bila kita ketuju menggibah manusia, membuka aib manusia, minta ampunnya kena lawan manusia dulu. Hanya kena tabut lawan Allah. Nah, ini berkaitan lawan manusia ini penyakitnya luar biasa, ngalih banget. Jadi di apa ya? Menggibah orang, membuka aib orang itu asal usulnya suuzon. Mengelola nang buruk sangka di hati itu. Nah bila pian kelola, cara menekannya berapa tadi? 6 pikiran dalam hati tadi, 6. Karena bila kada ingat ulangnya pulang, pokoknya 6 gitu tuh. Itu sudah fungsi mana sudah di 6 tuh. Jadi melihat siapa aja, melihat si Anum bagus, melihat nang Tuha bagus, melihat nang pina jahil bagus, melihat nang orang alim bagus, melihat orang nang pina ketujuh maksiat bagus, melihat orang nang lain daripada non muslim bagus, sabarataan karena jadi kada ada lagi pian mau menghinakan orang lain. Bila sudah nak itu nyaman pikiran, kada sakit lagi kepala. Jam 22.07 ini ada karena kita konakan pulang pindah tadi kita dan kita konakan bahan yang kita konakan kita beranai ampian baca doa selamat makanan mengerti kah sudah? Alhamdulillah. Jadi pasan ulun terakhir nang itu tadi tuh suuzon itu menganu kita tunggal di kita engkau menghilangakan. Karena kalau ulun hendak membongkar tuh pulang suuzon ini bukannya yaitu bila pian sudah pinandu tauhid sifat 20 nyaman sudah pian itu tuh. Di situ tuh pangkal penyakit tuh situ berataan. Cara mengelola penyakit hati itu bukannya ke sifat 20, bukannya ke sifat 20 bila pian pinandu lawan Allah, bila pian sudah tahu nang apa-apa sifat nang 20 nang dalam sidin tadi, nang sidin baisid sifat 20 tadi itu sudah tuh. Kada kau lagi pian hendak hasad, kada kau lagi pian hendak suuzon, kada kau lagi pian hendak nang macam-macam. Kita bulik pulang ke situ. Tapi trik-triknya tadi sudah ulun padahkan caranya. Kalau suuzon nang kini mengelolanya. Pian kada bakal ini bila kau menghilangkan suuzon nih banyak fungsinya, banyak fungsinya. Karena nang mau ulah hati pian sugih, kuncinya salah satunya nang itu. Pian mengelola suuzon tuh tunggal di kita dihalusiakan. Asalnya nang 100% tuh ulah 80%, ulah 50%, sampai insyaallah kawan 0 warak. Kawal langsung memulihkan bina adana penyakit hati nang datang pina melihat orang kada baik. Langsung tuh kena kau memulihkan. Kada lagi nang perlu nang belalawas karena rem pian kena sudah rem asli, kada rem nang kada asli lagi. Ini anggaplah pian diisi rem aja dulu, rem nang palsu kan masih, tapi untungnya masih ada rem gitu nah. Kawal sudah merem dalam hati itu, walaupun rem pian masih rem nang harga 15 ribuan misalnya. Karena kalau sudah lawas-lawas kena pian basic kena rem nang asli. Bila pian pakai sepeda motor Yamaha misalnya asli Yamaha kena mereknya, Honda misalnya asli Honda, remnya asli pakem, lebih pakem. Tapi ada masanya ulun sambat akan tarus nih lah, membaiki penyakit dalam hati, menghilangkan penyakit dalam hati, membaiki apa-apa di dalam hati itu kada mayu satu mat. Kada mungkin pian nang kayak belajar mengaji huruf zai. Pian huruf zai sangaling-alihnya pian menyambat huruf zai paling 2-3 hari pian bisa.
Tapi kalau pian masalah membaiki hati, masalah membaiki nang di dalam hati ini penyakit-penyakit nang kada baik nih, itu 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun ngalih. Berusaha terus. Jadi ini karena bila sudah belajaran, bila kawan ada masih nang ketujuh menyambati, jangan pian ini aja. Kada masuk lalu di pan perguruan, jangan. Pokoknya jangan hendak mengitihi orang. Jangan hendak mengitihi orang. Bila ada masih kekawanan gitu apa julang pusi kita berdoa, ya Allah mudahan kawan kita sadar. Jangan hendak disesambati aja terus, jangan juga. Tapi kalau misalnya perlu gasan etibar, silahkan, kada apa-apa. Ini perlu ada satu kawan kita si A aja kan menyambutnya. Kenapa yuk kada bubah guru misalnya. Niatan hatinya itu membuka gitu, kenapa etibar mudahan kayak apa kita sekira jalan gitu, ada apa-apa. Membuka itu ada apa-apa. Tapi maksud untuk jangan membuka kesana kemari kurang kawan. Kalau orang ini masih kata kawan lagi mau ubah dirinya lebih baik, lebih bagus, jangan pin sambati kawan teh. Dukungnya jadi baik, doakan jadi baik gitu ya. Karena kadepian yang paling baik. Kita sebenarnya belajar gitu. Nah 22:11 kada ada nambah takon, jadi dikasih tujuh kita dulu. Ulun minta halal minta ridha. Kalau ulun ada salah dalam ucapan ulun, mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan dan diberi Allah kuasa untuk menghilangkan semua penyakit-penyakit yang kada baik dalam hati. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita selalu dianggap dan diakui oleh Rasulullah sebagai umat sidin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Allahumma ya muhabbil hal lana sanal hal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma yarzuqna salamatan fi dinina wa 'afiyatan fi ajsadina وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا يا الله بسكارة الموت والنجاة من النار والعن الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. قبول حاجات بدatan. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وكلنا واصلح البال يا ربي يا عالم الحال يا ربي يا